Leitlun football siangpahrang pakhat ti an kawh vemi Maradona cu mizan tlawngkai ni thum, November ni 25 ah a thluak sung ih thisen lut ruangah mual in liam a san a si. Maradona hin 1946 ah a ram Argentina cu World Cup a lakpi thei. A kut rori in a thup ten a beng goal thei ih England cu a knock out thei ruangah Hand of God, Pathian ih kutcak ti ih a lar bet em em nak san a si. Maradona hi 1960 October ni 30 ah Argentina ram Lanus khua ih sizung fate Polyclinic ih suak a si. Mi farah le nun harsa zet sungkua lakih ra suakmi a si ih, anih hi an unau panga lakih fa upa bik khal a si ih, an fa neih sunte khal a si. A hminpi cu Diego Armando Maradona ti a si ih, Roman Catholic biaknak ih um a si. Kum 3 a kim in bawhlung a atcilh thok ih, bawhlung ngaina zettu a si. Kum 12 a kim cun a bawhlung thiamnak cun manager pawl ih mit a la zet. Cutikah an club ih lak luh dingin an hnahiau zet thlang ih a hmin khalah The Golden Boy tiin an ko. October ni 20, 1976, kum 16 suahcam a kim hlan te ah Argentinos Junior Club cun jersey 16 hruk in bualrawn a lut ve thei ih Argentina Premier Division thuanthu ih kum nauhak bik player khal a si. Hi club in a hmin a lar sinsin ih kum 5 sung Argentinos Junior ih a lek hnuah Boca Junior Club timi cun US million 4 in an lei. Boca Junior ih a luh hnu cun hi club khal a ṭhangso zet phah ih Argentina League khalah pakhatnak a ngah thei phah a si. 1982 World Cup ṭheh cun Barcelona cun world record fee million 7.6 in a lei ih 1983 ah Real Madrid cu neh in Copa del Rey ah laksawng an ngah thei. Spanish Super Cup khal an la thei cih. Asinain damlonak cun a siatsuah zet ih Barcelona ah caan rei zet a lek ṭha mumal thei lo. 1984 July ah Italy club Napoli cun world record fee 10.48 million in a lei sal lala. Cuih ṭum ah amah rak hmuaktu mipi hi 75,000 lai an si ve. Maradona ih bomnak thawn Napoli cun Serie A Italian Championship cu a hmaisa biknak ah an ngah ve thei. Si a tham ruangah thla 15 sung bawhlung lek thei loin kham a si hnuah Sevilla cun a lei ih Sevilla ah kum khat a lek hnu cun amai ram Argentina ih Newell Old Boy le Boca Junior ah a lut kir sal a si. Aw, hi cu club ih a cangvaih dan tete pawl an si. International ih a cangvaih dan kan zoh asile Maradona hi a ram hrangah voi 91 a lek ih goal 34 a thun ve thei. Kum 16 a kim ah international zuamawknak ah a lut thei ih leitlun ah Maradona le Messi vial hin FIFA U20 World Cup laksawng le FIFA World Cup timi laksawng pahnih ngah theitu um sun an si. Maradona cun 1979 le 1986 ah hin hi laksawng cu a ngah thei ih Messi cun 2005 le 2014 ah a ngah ve. An pahnih hin Argentina mi veve an si. 1982 World Cup pi ah a tel thok ve ih 1986 World Cup ahcun a ram Argentina cu World Cup champion a hlenpi thei a si. Hi ṭum ih World Cup quarter final ah Maradona cun a kut hmangin England cu goal 2 goal 1 ih an neh ih final ah Germany cu 3-2 in an neh ruangah World Cup cu a cawipi theinak san a si. Maradona hi nupi le nunau lamah a rak buai ve zet ṭheu ih a buah cawk aw hnuaihni ruangah 1989 ahcun a nupi Claudia Villafañe thawn kum rei zet an um tlan hnuah official in an ṭhit aw aw ih fanu Dalma le Giannina an nei. 2004 ah an ṭhen aw sal nain fala le tlangval vekin an kop aw thotho. Maradona hin a fanu pahnih ih hleiah fate pathum lai a nei bet ih cu pawl cu fala dang hnenin a neihmi an si. A thawk ahcun ka fale pawl an si lo tiin a el lawk nain thuhla a theih fiang vivo tikah fala pathum a rak kopmi pawl hnenih a neihmi a si ti a theihsuak sal ih ka fale tiin a cohlang thei sal. Maradona hin cocaine timi si cu 1980 kum in a rak tham ṭhetṭho thok zo. Cocaine timi rittheih si hi a ṭuan dan cu taksa hiarnak um menmen thiam lo, thihlum ringring, thatho ringring, bang neih theih lem lo ih hnaṭuan cak ringringnak si a si. Cutiin si cu a thi cun a duh vivo thlang ih 1991 Napoli club ih a sit lai ah si a tham ti an theihsuah ruangah thla 15 sung hremnak pek a si. 1994 Argentina national team ih a ra kir sal ih Greek thawn an sit ṭum ah goal a thunmi parih a lom dan cu camera cun fiangten an zoh tikah thil dik lo a um, tiin Maradona cun an zoh fel sal ih an ruah vek ngaingai in ephedrine timi si a tham ti an hmusuak sal. Cu ruangah bualrawn in an dawi hlo cih ih thla 15 sung hremnak a tuar lala. Ephedrine si hi a hlum ih ei cun nazi 1 hrawng cu bang thei lo le cau thei loin taksa hna a ṭuan ih thisen sungih a dawh ih dawh luh cun nazi 4 sung tiang a daih thei ti a si. 1997 ah Boca Junior ih a um lai ah si a tham ti an theisuak lala ih kum 6 sungah voi thum an hmuhsuak tinak a si. Cutin si cu a addict zo ih 1996 cun amah rori in kei cu ziangtik lai caan khalah si thampa ka si ringring ding, tiin a phuang aw. Riahsiat za cu a si. 1998 ah reporter pawl thawn an buai ruangah kum 2 le thla 10 sung tiang thawngthlak a tuar. A net ahcun a si thammi pawl cun a taksa an siatsuah nasa tuk thlang ih 2004 ah thinlam ṭhat lonak thawn operation tuah a si. Tuikum January thla ah a pum sung ih thisuak luan ruangah at a si ih July thla ah operation tuah bet sal a si. Kan dung zarh hnih liam ah khan a thluak ih thilut cu sizungpi ah surgery tuah a si ih ṭhatlam a pan vivo ruangah sizung cun na inn lamah na tlung thei, na tuamhlawm aw thei tiin an thlah. Cuticun a inn lamah a tuamhlawm aw ih tuisun Wednesday ah cun in suncaw a ei ṭheh cun ka zau duak ta ding, ka nuam tuk lem lo tiin amah tuamhlawmtu cu a sim thei. Caan rei lo te ah a tuamhlawmtu cun a va zoh sal tikah Maradona cu thaw a rak thaw nawn lo. A zamrang thei bik in sibawi pawl cu a inn ah an va tlan nain an run man nawn lo. UEFA cun Maradona riahsiatpinak ah tiin tlawngkai ni thum zan ih Champion League ah minit rei lo te sung cu daikhep khi in caan an hmang. Argentina President Alberto Fernandez cun, "Maradona, nang cun kan ram hi leitlun zim ah na thlenpi zo, hlimnak nasa zet na thlen, mi ropi zet na si. Kan ram ih na suah hi cu kan lungawi tuk, kan nun sungin kan lo hngilh dah zik lo, Diego," tiin riahsiat sunlawihnak a pe ih a ram in ni thum sung vuinak caan hman dingin official in thuthannak a nei. Awle, hihi cu leitlun football siangpahrang an timi lakih hmin a nei vemi Maradona ih thuanthu hrekkhat le leitlun a suahsan dan thu pawl an si. Video in rak zohsaknak parah tampi kan lungawi. YouTube lam khalah subscribe-nak te thawn in bawm peh vivo dingin kan lo sawm duh.